La clave es creer que funciona. Si no cree que funciona, no funcionará. Lo segundo es despertarse. Hay muchas personas que se despiertan sin necesidad de un despertador. Muchos ni lo usan. Yo no he usado uno desde hace años. ¿Por qué? Porque puede programar su mente para despertarse casi en el momento de casi cualquier hora. Solo hágalo 3 veces y desarrolle el hábito de por vida. Esto es algo que la industria de los relojes despertadores mantiene en secreto, porque nadie necesita un despertador. Puede despertarse a cualquier hora, despertarse después de haber dormido 3 horas o 13, despertarse aunque esté muy oscuro.